vähemalt korra läbi käidud ja jõuame kindlasti sellest täna veel rääkida. Aga küllab need ka. Küllab ka need tulevad ja siia kasti nüüd pall jõuab. Sellest mängust siin kolme punkti. Ui ja lõpuks tuleb ikkagi see pall siin alla ja see on koht, kus tuleb lüüa. Ja on olemas ja selliselt on olemas ning Ade Sanier. Ei ole nüüd ammu löönud ja tuleb ühe suure kingituse igal juhul realiseerib nüüd ära. Realiseerib ära mitmest mängijast järjest, kes ei tundub, et pelgavad sinna seda jalga vastu panna, et seda mitte endale sinna väravasse lüüa ja lõpuks jõuab pall siin. Selle olukorra peale püha viha täis. Ja on nüüd Kuressaarel jällegi pall. Tehakse siin liikumisi ka. Elari Valmas parem aga kohe peale. Ja vasakut äärtpidi. Annab siit Raudsepale. Hästi nüüd pall liigub. Alli alla tuleb. Esial kui veel mitte. Ja ikka tsenderdust. Ikka otsitakse seda tsenderdust. Nüüd tuleb löök ka. Kalju kastis. Mida siit nüüd välja joonistatakse? Tuleb otse löök peale. Ongi olemas või? Ja see on see, mis ma just mahi. Korralik purakas tuli nüüd seal Sander Lae poolt. Ja ongi olemas üks variant. Tundub, et Märten Pajunur paneb selle lõpuks sisse, aga ütleme see, kuidas Sander Laht selle palli sinna lõi, siis jõuga. Olen nüüd kastis sees. Mehi ja toetust on ka päris palju. Penalti punkt peale tuleb nüüd. Nüüd saadakse siit löögile ka. Sätitakse kõvasti. Ja nüüd äkki hoopis tegib siit midagi järsku Tallinna Kalevile. Kindlasti Allil seda kiirust on. Tuleb ja paneb ja sellise värava on heas mängujoos täna annud see mees. Ja võtab siin nüüd ja kutsub kõik sõbrad veel ka endaga kaasa tähistama. Igal juhul ootamatult tekis, aga väga meisterlik lahendus siit sellest olukorrast. Valemuus Allilt. Ja mees lööb selle ära, et neid momente tal on. Noh, ütleme, pigem on tekitanud siin teistele, aga tagant sööte ette ja nüüd Kuressaare värava löö ja Märten Pajunurm ei saa pallile pihta või laseb mingil kohtus veel tulla ja joosta, aga tuli kiiresti väljakult. Tuleb see pall siin Anne Sanierile, kes on mehed on kastis, kes vähegi siin kohtumises saavad kastis olla. Pall tuleb ka Kuressaare! Hautsepp. No nii, ja nüüd on. Kilastine annab siit vile. Ja Tallinna Kalevi mõned mängumehed küll oleks nagu millegi väga suurega hakkama saanud, aga fakt on see, et selles kontekstis on nemad täitnud oma töö täna ära. 2-1 on käes. Oluline võit ja nende jaoks kindlasti tundubki see, kui